U caccavellu hè bonu, ma cosa raprisenta? U caccavellu faci parti di a roba di Pasqua. T'hà una forma di curona è ci si poni unu o parechji ovi. L'origini di sta parolla hè di primura. Veni da caccabus, chì insegna una pignatta. Sta pignatta hè u simbulu di a divizia, di l'abbundenza. È stu caccavellu ghjunghji à principiu di a primavera, quand'ella rinasci a natura. A forma di curona raprisenta u ciculu di a vita è l'ovu a rinascita. In a religiò cristiana hè a rinascita di u Cristu. Ma u Cristu ùn hè micca sciutu da un ovu. L'ovu hè interessanti assai, chì hè simbulu di a rinascita dapoi sempri. Ind'è l'Egiziani è i Persiani, l'ovi erani dighjà rigalati. In certi visioni di u mondu è di a so cusmugunia, hè un ovu chì hà datu nascita à u mondu, l'ovu cusmugonicu. Ci sò, ben intesu, d'altri manghjuschi pasquali cum'è i canistrò. È voi, cosa magneti pà Pasqua? Bona mirindella!